Tomek, witaj w Gdańsku. Jaką czujesz, jakie uczucia towarzyszą Ci po tak naprawdę pierwszej zmianie klubu w swojej karierze? Witam wszystkich. Jest to na pewno dla mnie fajne doświadczenie, bo tak jak mówisz, jest to mój pierwszy transfer. Do tej pory cały czas w ruchu Chorzów. Myślę, że jest to dla mnie nowe wyzwanie i na pewno czuję się gotowy do tego właśnie nowego etapu w życiu i myślę, że jest to dobra decyzja. Widziałem, że masz już jakieś znajomości w szatni. Przed tym, kiedy zabieraliśmy za nagranie filmu, to miałeś też rozmowę z Tomkiem Neugebauerem. Zaszczyt się kogoś poza Tomkiem? To oprócz Tomka, z którym powiedzmy już nasze ścieżki się przecinały nieraz, czy to w ruchu, czy w młodzieżowych kadrach Polski, to jeszcze znam Janka Biegańskiego, również z czy to z meczów, czy z reprezentacji i tak samo Kacpra Sezonienkę. Więc kilka osób znam, więc na pewno aklimatyzacja przebiegnie dosyć szybko. Jesteś przyzwyczajony do dopingu wielu tysięcy kibiców, tutaj też tak jest w Gdańsku. Atmosfera jest na tym stadionie bardzo fajna, ale ty chyba na tym stadionie jeszcze nie miałeś przyjemności chyba ani grać, ani w ogóle być. Jak Ci się podoba? Tak, zgadza się. Jest to jeden z nielicznych stadionów na powiedzmy poziomie centralnym, na którym nie miałem przyjemności ani grać, ani być. Na pewno robi wrażenie. Myślę, że zrobi jeszcze większe, jak pojawią się na nim kibice. No i tak jak myślę, że kibice dodadzą trochę tej pozytywnej atmosfery i dobrze mnie tutaj przyjmą. Tak na koniec, jakie masz swoje takie plany tutaj, jeżeli chodzi o pobyt w Lechii, bo podpisujesz go tak na 3 lata, więc to jest całkiem długi czas. Co tutaj sobie stawiasz, jakie cele przed sobą? Myślę, że przede wszystkim najważniejszym moim celem jest dalej się rozwijać piłkarsko, dlatego wybrałem też Lechię, bo widzę, że mam do tego tutaj warunki, żeby się indywidualnie rozwinąć, a mam nadzieję, że razem z tym rozwojem indywidualnym pójdą też sukcesy i cele drużynowe. I myślę, że to wszystko jak razem się połączy, to będzie bardzo, bardzo fajna przygoda.